Legenda Nyi Roro Kidul dan Raja Mataram adalah salah satu kisah yang paling memikat dan abadi dalam khazanah budaya Jawa. Cerita ini bukan hanya sekadar dongeng, tetapi juga cerminan dari sejarah, kepercayaan, dan nilai-nilai yang mendalam. Hubungan antara penguasa Laut Selatan dan Raja-Raja Mataram telah menjadi bagian integral dari identitas budaya Jawa, khususnya di wilayah Yogyakarta dan sekitarnya. Versi lain menyebutkan bahwa Nyi Roro Kidul adalah titisan dari seorang dewi yang turun ke bumi untuk menjaga keseimbangan alam. Ia memilih Laut Selatan sebagai tempat bersemayam karena wilayah tersebut memiliki energi spiritual yang sangat kuat. Dalam legenda ini, Nyi Roro Kidul digambarkan sebagai sosok yang bijaksana dan adil, yang memberikan perlindungan kepada mereka yang menghormatinya dan menghukum mereka yang berbuat jahat. Hubungan antara Nyi Roro Kidul dan Raja-Raja Mataram adalah inti dari legenda ini. Kisah ini dimulai sejak berdirinya Kerajaan Mataram Islam oleh Panembahan Senopati pada abad ke-16. Menurut cerita, Panembahan Senopati melakukan tapa brata di pantai Parangkusumo untuk mendapatkan wahyu dan kekuatan spiritual. Dalam tapanya, ia bertemu dengan Nyi Roro Kidul yang kemudian menjalin perjanjian dengannya. Nyi Roro Kidul berjanji untuk melindungi Kerajaan Mataram dan memberikan dukungan spiritual kepada raja-raja yang memerintah. Sebagai balasannya, Raja-Raja Mataram harus menghormati Nyi Roro Kidul dan menjaga hubungan baik dengannya. Perjanjian ini diwujudkan dalam berbagai bentuk ritual dan tradisi yang dilakukan oleh keraton, termasuk labuhan ke Laut Selatan dan tarian bedaya Ketawang yang sakral. Hubungan ini bukan hanya bersifat spiritual, tetapi juga personal. Dalam legenda, Nyi Roro Kidul digambarkan sebagai pasangan spiritual atau bahkan istri dari Raja-Raja Mataram. Setiap raja yang naik tahta dianggap memiliki hubungan khusus dengan Nyi Roro Kidul, dan keberhasilan pemerintahannya sangat bergantung pada restu dan dukungan dari sang penguasa Laut Selatan. Legenda Nyi Roro Kidul dan Raja Mataram mengandung banyak simbolisme yang mendalam. Laut Selatan sendiri melambangkan kekuatan alam yang dahsyat dan misterius. Nyi Roro Kidul sebagai penguasanya mewakili aspek feminin dari kekuatan tersebut, yang seringkali dihubungkan dengan kesuburan, intuisi, dan kebijaksanaan. Raja Mataram, di sisi lain, melambangkan kekuatan maskulin dan kepemimpinan. Hubungan antara keduanya mencerminkan keseimbangan antara kekuatan alam dan kekuatan manusia, antara spiritualitas dan kekuasaan duniawi. Keseimbangan ini dianggap sangat penting untuk menjaga harmoni dan kesejahteraan kerajaan. Selain itu, legenda ini juga mengandung simbolisme mengenai hubungan antara manusia dan alam. Masyarakat Jawa percaya bahwa alam memiliki kekuatan spiritual yang harus dihormati dan dijaga. Melalui legenda Nyi Roro Kidul, mereka diingatkan untuk selalu menjaga keseimbangan antara kebutuhan manusia dan kelestarian alam. Legenda Nyi Roro Kidul dan Raja Mataram memiliki pengaruh yang sangat besar dalam kehidupan masyarakat Jawa, khususnya di wilayah Yogyakarta dan sekitarnya. Pengaruh ini dapat dilihat dalam berbagai aspek, mulai dari seni dan budaya hingga kepercayaan dan praktik spiritual. Dalam seni dan budaya, legenda ini seringkali diangkat dalam berbagai bentuk pertunjukan, seperti wayang kulit, ketoprak, dan tari-tarian. Tarian bedaya Ketawang, misalnya, adalah tarian sakral yang hanya dipentaskan di Keraton Yogyakarta. Tarian ini menggambarkan pertemuan antara Nyi Roro Kidul dan Raja Mataram, serta simbolisasi dari perjanjian mereka untuk saling melindungi. Selain itu, legenda ini juga memengaruhi kepercayaan dan praktik spiritual masyarakat Jawa. Banyak orang percaya bahwa Nyi Roro Kidul memiliki kekuatan untuk memberikan berkah dan perlindungan, serta menghukum mereka yang berbuat jahat. Oleh karena itu, mereka seringkali melakukan ritual dan persembahan untuk menghormati Nyi Roro Kidul, terutama di tempat-tempat yang dianggap sakral, seperti Pantai Parangtritis dan Gua Langse. Meskipun legenda Nyi Roro Kidul dan Raja Mataram sangat populer dan dihormati, tidak sedikit pula kontroversi dan interpretasi modern yang muncul seiring dengan perkembangan zaman. Beberapa kalangan menganggap legenda ini sebagai mitos belaka yang tidak memiliki dasar sejarah yang kuat.
Mereka berpendapat bahwa cerita ini hanyalah hasil imajinasi masyarakat Jawa kuno yang mencoba menjelaskan fenomena alam yang tidak mereka pahami. Namun, ada juga yang berpendapat bahwa legenda ini memiliki nilai sejarah dan filosofis yang mendalam. Mereka percaya bahwa Nyi Roro Kidul adalah simbol dari kekuatan alam yang harus dihormati dan dijaga, serta representasi dari hubungan spiritual antara manusia dan alam. Dalam interpretasi modern, legenda ini seringkali digunakan sebagai inspirasi untuk menjaga kelestarian lingkungan dan menghormati kearifan lokal. Selain itu, ada juga interpretasi yang mencoba menghubungkan legenda ini dengan isu-isu sosial dan politik. Beberapa kalangan menganggap Nyi Roro Kidul sebagai simbol perlawanan terhadap penjajahan dan ketidakadilan. Mereka melihat sosoknya sebagai representasi dari kekuatan perempuan yang mampu melawan dominasi laki-laki dan mempertahankan hak-haknya. Legenda cinta abadi antara Nyi Roro Kidul dan Raja Mataram adalah bagian tak terpisahkan dari warisan budaya Jawa. Kisah ini bukan hanya sekadar dongeng, tetapi juga cerminan dari sejarah, kepercayaan, dan nilai-nilai yang mendalam. Hubungan antara penguasa Laut Selatan dan Raja-Raja Mataram telah menjadi bagian integral dari identitas budaya Jawa, khususnya di wilayah Yogyakarta dan sekitarnya. Meskipun legenda ini mengandung banyak kontroversi dan interpretasi yang berbeda, tidak dapat dipungkiri bahwa ia memiliki pengaruh yang sangat besar dalam kehidupan masyarakat Jawa. Pengaruh ini dapat dilihat dalam berbagai aspek, mulai dari seni dan budaya hingga kepercayaan dan praktik spiritual. Oleh karena itu, legenda Nyi Roro Kidul dan Raja Mataram akan terus hidup dan berkembang seiring dengan perkembangan zaman, menjadi bagian yang tak terpisahkan dari kekayaan budaya Indonesia.